هيا نعد مع الطيور. أرقام عربية. Кел, құстармен бірге санайық. Арабша сандар. 1. طائر واحد. Bir құs. 2. طائران 2. Екі құs. 3 طيور. Үш құс. 4 طيور. Төрт құс. 5 طيور. Бес құс. 6 طيور. Алты құс. 7 طيور. Жеті құс. 8 طيور. Сегіз құс. 9 طيور. Тоғыз құс. 10 طيور. Он құс. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. النهاية.